Wari si mehuli man bandu kerina senina-senina kami Mamre. Juah-juah, salam sehat, tetap semangat. Mari silakoken PA-nta paksa enda. Alu perlebe rende kita muji Tuhanta. Arah Kitab Ende-endenta nomor 260, siendeken ayat 1 ras ayat si peempatken. O andiko jilena, tinepa Dibata, subuk pertibi enda ras isina kerina. Deleng si meratah kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko jilena si banna, seh kal kap ulina. E maka tangarlah min kita jelma, ula melasang, ola metur daksa. Lit tenah kata pedah ni Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. O andiko mulihken min jilena ndube, la doni enda kerina, la erkune-kune. Lit tinepa ceda petembe, tape rudang melus pejore. Andiko gayangna kepeken, di tinepa erdame. E maka tangarlah min kita jelma, ola melasang, ola metur daksa. Lit tenah kata pedah ni Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda Tuhan, ilakoken kami PA, kami anak-anakNdu Mamre. Meriah ukur kami kerna kesempaten enda, bujur sehken kami bandu. Sehken kami pingko-pingko kami bas pertoton kami. Pasu-pasu kami bas ngelakoken PA enda. Gelah enda jadi ibadah penembahen kami man Tuhan. Ras ibadah penembahen enda teridah pe i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. E me gua kami mperlakuken tinepaNdu. Seh kataNdu man kami, petangkas sura-suraNdu. Sehken kami pertoton kami, Bapa. Erkelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, kata Dibata si jadi ogenta, 1 Raja-Raja bindu 4 ayat 29 seh ayat 34. Nina kata Dibata bagenda tersurat. 1 Raja-Raja 4 ayat 29 seh 34, kemulian Raja Salomo. Dibata mereken kepentaren mesangat ras perukuren si mbages man Salomo, ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Kepentaren Salomo ngelebihi kerina kalak pentar i Timur nari, ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Ia me si pentarna i bas kerina manusia, pentaren asa Etan kalak Esrah, asa Heman, Kalkol ras Darda, anak-anak Mahol. Janah terberita gelarna ku kerina negeri i sekelewetna. Isuratkenna 3000 kuan-kuanen, ras lebih 1000 ende-enden. Ngasi biar cakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan. Mulai i bas batang pinus si merim si turah i deleng Libanon nari, seh ku dukut isop si turah i bas lingling. Ngasup biar cakap kerna rubia-rubia, perik-perik, kerna rubia-rubia si njoler ras nurung. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna, janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo. Si jadi temanta bas PA-nta sekali enda ngergaken kerina tinepa. Alu tujun gelah kita Mamre meteh kepentaren Salomo, si ngasup ngantusi ras ngergaken kerina tinepa Dibata. Gelah kita Mamre njagai ras pekena-kena doni arah perbahanenta. Janah PA-nta sekali enda senina-senina kami ihubungken ras lingkungan hidup. Mamre si kelengi Tuhan, masalah lingkungan hidup enda salah sada masalah i tengah-tengah doni enda, termasuk negaranta Indonesia. Janah seh gundari, masalah lingkungan hidup e lenga banci itangani bagi iarapken kal. Amin pe situhuna enggo melala kal usaha-usaha si ilakoken, baik ilakoken pemerintahta, LSM, pribadi-pribadi, perusahaan ras si deban kerinana. Melala gundari upaya ilakoken e me ngelakoken reboisasi, ngelakoken penanamen batang kayu, lit program pemerintahta 1 juta pohon. E maka isidah bas berita, megati ilakoken penanamen mangrove ras si deban kerina. Tapi ternyata siidah faktor mental, faktor perukurenta, kengasupenta memahami, maka kegeluhenta, situasi si inanami kita genduari ras pepagin, enda la terpisahken ras situasi lingkungen. Mahanca lit kalak lenga bo bijak kal i bas mperlakuken lingkungen si lit. E maka megati ingetken, misalna kerna lau, lit belas-belas nina bagenda, "Bukan air yang membutuhkan manusia, tetapi manusia yang membutuhkan air. Jangan wariskan air mata kepada keturunan kita, tetapi wariskanlah mata air kepada mereka." Erkiteken memang uga lingkungen enda melala kal mereken pengaruh nandangi situasi si bakal ihadapi ras inanami kita. Mamre si kelengi Tuhan, gelah banci tersehi temanta ngergaken kerina tinepa Dibata i bas rangka bagaimana kita menjaga, bagaimana kita mengelola, bagaimana kita memperlakukan dengan baik lingkungan hidup. Lit piga-piga hal si isenaken man banta, si la banci la harus silakoken arah ogen PA-nta paksa enda. Si pemena nina ndai, la banci lang kita harus pentar. Kita harus berhikmat. bijaksana. Pentar menurut Alkitab adalah bertindak menurut cara, menurut pola, dan pikiran Allah. Kalak pentar e, e me kalak si bertindak, melakukan segala sesuatu bali ras perukuren Dibata, bali ras uga Dibata bertindak. Janah Alkitab mencatat, mulai bas kitab Kejadin pasal 1 ras seterusna. Maka ternyata Dibata pesikap pekena-kena doni enda ras kerina isina alu mehuli. Gelah alu bage si nasa lit si jadiken Dibata banci tetap eksis, banci tetap lit ras erfungsi erguna bagi semestina. Bagem tentuna kita pe, bas kita pentar e, bas kita mengelola, memperlakukan lingkungan, kita bertindak menurut pikiran dan cara perbuatan sikap Allah. Sipeduaken nina, maka la banci lang harus lit bas kita perukuren si mbages. Pemeteh si la tersipati ganjangna. Ertina, bas kita mengelola lingkungan e, memperlakukan lingkungan e, la banci lang kepeken tandana mbages perukurenta. Lit bas kita pemeteh si la tersipati, pikiran, maka sebelum kita melakukan sesuatu si berdampak ku bas lingkungan, la banci lang harus mbages lebe siukuri. Umpamana bagenda. Bas lit sampah i rumahta. Ketika kita membuang sampah itu sembarangan tempat, tepi dalan, embakken ku parik ras si debanna kerina. La banci lang rukur kita lebe. Adi kuembakken bas tepi dalan, ku ja kari dabuhna, i ja kari ngadina. Adi kuembakken ku parik, plastik misalna, kai kari dampakna e, ras si debanna kerina. Em tandana mbages kita rukur. E maka labo asal-asalen, labo gelah-gelah enggo tindaken-tindaken si lakoken kita nandangi lingkungan enda. Sipeteluken ngasup ngejapken kai si lit i bas tinepa Dibata si debanna e. Ituriken i bas natsta, i bas ayat 33 seh 34. Maka Salomo ibereken Dibata kengasupen guna ercakap kerna kayu-kayu ras sinuan-sinuan, bage pe ras rubia-rubia. Enda ngatakenca, i bas Salomo ibereken Dibata kepekaan guna banci ngejapken kai si irasaken igejapken. Tanda kutip, kai si ituriken sinuan-sinuan rubia-rubia e, erkiteken banci ercakap, ngasup ercakap. Tentuna bage pe kita, ketika kita memperlakukan lingkungan, sigejapkenlah di ia ka arah kita. Umpamana ndai kataken kami, tupung katakenlah siembakken sampah plastik ku parik, misalna. Sementara sieteh bas parik ah, lit kang rubia-rubia si nggeluh. Katakenlah ikan gobi, misalna. Sigejapkenlah min plastik siembakken kita ku dalan ndai, tah ku parik e, e maka mombak kari ia. Uga kandu perasan ikan, makhluk-makhluk hidup si lit bas parik ah ndai, si lit bas luah ndai, sanga ia erkeneng berenang, e maka harus elak-elakkenna sampah ndai. Deba kuga leket ka ia je, bage kira-kira umpamana. Bijar sempatken posisita bas si e. Sanga akapndu kita umpamana erdalan, tah naik sepeda motor, tah naik mobil. Benteri kalak ka datas ah lit misal makhluk-makhluk bebonte. Benterina ka sampah-sampah ku teruh. E maka enggo leket ku ayonte, leket ku kaca mobilte. Misalna, uga akapndu perasanta. Pasti kita akan merasa terganggu, kita merasa tidak nyaman. Bagem sigejapken perasaan ciptaan Tuhan yang lain. E maka, Bas sitempatken ka dirinta, kita banci gejapken kai si gejapkenna. E pasti akan mengurangi kita bersikap tidak baik nandangi lingkungan enda. Ras seterusna sempatken sidah kami, maka bas kita memperlakuken lingkungan enda, jadilah min kita penggurun man kalak si deban. Nindai i bas ayat 34. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentaren Salomo. Janah isuruh raja-raja e kalak megiken Salomo, megiken ia. Erkiteken kepentaren si ibereken Dibata man Salomo, ras kepentaren e erbuah bas tindaken nyata si mehuli, si maba nanam dampak si mehuli man si debanna. E mahansa raja belang-belang doni nuruh kalak reh erlajar guna megiken pengajaren Salomo, termasuk Ratu Seba. Bagem tentuna kita. Berita si mehulilah min ibegi kalak kerna kita. Ras merincuhlah min kalak erlajar kerna kita, erlajar arah kita. Uga mperlakuken lingkungan e. Em tandana kita pentar. Bagem Mamre si kelengi Tuhan, kata Dibata wari enda pegegehi kita ndalanken sada tanggung jawabta si ibereken Dibata sebagai wakilna tengah-tengah doni enda. Pekena-kena doni enda, pekena-kena lingkungan e, erkiteken uga kegeluhenta kelebi enda ipengaruhi uga situasi lingkungan enda, uga situasi doni enda. Tuhan masu-masu kita ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur bandu Bapa, katandu enggo idengkehken kami paksa enda. Pasu-pasu katandu suanken bas geluh kami, maka banci pe ipakeken dalanken kami bas geluh kami. Dekahken kami arah Tuhan Jesus kami ertoto ku Kam. Amin. Mari siendesken persembahenta, alu ras kita rende kitab ende-endenta 272, siendeken ayat si pemena saja. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, la kemere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto. Reh ka kami ngataken bujur man bandu, Bapa. Meriah ukur kami kesempaten mereken Kam nehken persembahen pengataken bujur i tengah-tengah PA si lakuken kami anak-anak domba Mamre paksa enda. Pasu-pasu pebadiaken persembahen kami, janah bahan gelah banci pakeken pe rikutken olatna. Katandu wari enda mpersingeti kami, uga harusna kami mperlakuken, uga harusna kami mengelola lingkungan, rikut kai si enggo itepa Tuhan, gelah tetap sikap mehuli kerina. Sabap e pe maba ngaruh i tengah-tengah geluh kami. Uga lingkungan e, uga doni enda, kami me si ngenanamisa. Adi murde lingkungan doni enda, merat kap kami nggeluh, tapi adi sikap menahang kap kami nggeluhken kegeluhen kami. Bapa, bahan gelah kami anak-anakNdu Mamre jadi usihen, mereken teladan si mehuli. Uga kami mpekena-kena lingkungan si lit. E jadi kesaksin kerna kiniteken kami sebagai kalak Kristen si tuhu-tuhu. Janah alu bage pe banci ka ibabai kami, anak jabu kami, guna ndalanken tanggung jawab si mehuli kerna lingkungan nandangi tinepa Tuhan si debanna. Bapa, pasu-pasu terus kegeluhen kami, gelah bas aloken kami wari kegeluhen bas Kam nari, gegeh, kesehaten, rejeki bas Kam nari pe. Reh ngasupna kami tetap ndalanken si ngena atendu. Pasu-pasundu program-program Mamre, sektor 119, Runggun Simpang Selege enda, maka banci kerina erdalan alu mehuli. Guna si e, pengurus Mamre tengah-tengah runggun enda, pengurus Mamre masing-masing sektor, seksi Mamre, bahan gelah tetap semangat ia ngiahken, ngingetken, mendorong, bage pe mereken usihken, dalanken program e. Salah sada e me ngelakoken PA Mamre bagenda rupana. Si nake Mamre si sepaksa genduari pe langa banci ngelakoken PA Mamre. Tuhan nuktuk pusuh ukurna. Gelah bas waktu berikutna, ia pe ersur ukurna guna ngelakoken PA Mamre. Pasu-pasundu Bapa, senina si nake Mamre, tah keluarga i tengah-tengah jabu si nake Mamre, si paksa genduari bas keadaan sakit, bas pemulihen kesehatenna, gelah wari ku wari tambah kesehatenna. Pegegehi si nake Mamre, si lanai ku jabuna dalanken tanggung jawab si iapeken Kam. Bage pe, pepaguh kiniteken pengarapen si nake Mamre, si nimai pemerendu, tua anak i tengah-tengah jabuna. Endesken kami geluh kami kerina bandu Bapa, kerina rencana-rencana kami, sura-sura kami, Kam si ngaturkenca. Anak-anak si nemikendu tengah-tengah jabu kami, kepkep ajari terus i bas geluhna. Tek kami, Tuhan ras kami, gelah bas ndalani wari-wari kegeluhen si ibereken kami, tetap ipuji, sembah, ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Enda pengarapen kami, reh kami ku Kam ertoto, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, ninta mbelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.